Уый изӕр хорз. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй равдысты. Цӕгат Ирыстоны райдыдта ног ахуыраз. Кадджын линейкӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты республикӕйы скъолаты. Сывӕллӕттӕн зонындзинӕдты боны фӕдыл арфӕ ракодта Сергей Меняйло. Робототехникӕ, рӕзты тӕлмытӕм ӕндӕр нырыккон здӕхтытӕ. Национ проект ахуырадмӕ гӕсгӕ республикӕйы скъолаты цӕуынц егъау ивддзинӕдтӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Донӕй ифтонг кӕныны республикон куыстуаты бӕрны бакодтой ахсджиаг объекттӕм. Сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн куыстыты фылдӕр хай ӕххӕстгонд ӕрцыд. Бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Абон Сергей Меняйло скъоладзаутӕн арфӕ ракодта ног ахуыразы фӕдыл. Уӕлдай ӕргом ӕнӕмӕнг фыццагкъласонтӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг ацы бон уыд Алагиры дыккӕгӕм скъолайы. Фӕндзай авд азы размӕ ам бацыд фыццӕгӕм къласмӕ. Ацы аз ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй фыццаг хатт бахызтысты 85 сабийы. Регион разамонӕджы номӕй Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт фыццагкъласонтӕ райстой лӕварӕн канцелярон гӕрзтӕ. Детки, они у нас очень хорошие. Вообще самые лучшие. Вот, чтобы по жизни у них все было хорошо. Они вступают сейчас в новую жизнь. Да, у нас несколько раз в жизни так бывает. В школу поступили, закончили, потом пошли учиться и дальше по жизни. Она непростая, но я думаю, у них все получится. Наша школа, почему, ну, вы знаете, да, что я эту школу тоже заканчивал. 57 лет назад я тоже в первый класс пошел в этой школе. Наша школа у нас историей. Мы строим новые школы и будем строить новые школы. Капитально ремонтируем старые. Почему? Потому что каждая старая школа, она имеет свою историю. А история – это учителя и ученики. Поэтому хочу пожелать нашим первоклашкам всем хорошо учиться. Ацы аз ахуырады системӕйы кусджытӕ райсдзысты грантты хуызы ӕххуыс. Уыцы хъуыддагӕн рахай кодтой 100 милуан сомӕй фылдӕр. 15 000 сомы фиддон снысан кӕндзысты цудыд ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттимӕ ресурсон кълӕсты чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕн. 5000 та исдзысты хъомылгӕнджытӕ, методисттӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ, зондамонджытӕ. 7000 сомы та педагогон дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ чи ахуыр кӕны ӕмӕ ныридӕгӕн скъолаты чи кусы, уыцы студенттӕ. Ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс у республикӕйы хицауады ахсджиаг хӕстӕй иу. Учитель – это главная движущая сила системы образования. Ахуырады системӕйы райрӕзты сӕйраг цӕджындз у педагог, ӕмӕ уый канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы дӕр. Уымӕ гӕсгӕ парахат кӕнын хъӕуы ӕххуысы гӕнӕнтӕ, уый руаджы кадртимӕ баст фарстатӕ дӕр фӕкъаддӕр уыдзысты. Фыццаджыдӕр, ӕрыгон педагогты ргом скъолатӕм раздахын, дыккаджы та ныртӕккӕ скъолаты чи кусы, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын. Абон нӕ республикӕйы азӕлыд фыццаг дзӕнгӕрӕг. Фыццаг сси 3533 сабийӕн. Ахуыргӕнӕндӕттӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кодтой. Уыдон ӕрлӕууыдысты царды ног къӕпхӕныл. Амондджын ныййарджытӕ, цардхӕссӕг цӕхӕрцӕст сабитӕ ӕмӕ фидӕны рауагъдонты ӕрхӕндӕг цӕстӕнгас. Ацы аз сын сӕ райгуырӕн скъола фӕстаг у. Ме мкусджытӕ бабӕрӕг кодтой дыууын ӕвдӕм скъолайы кадджын линейкӕ. Се ппӕтӕн зонгӕ зарджыты зӕлтимӕ фыццагкъласонты хонынц кадджын линейкӕмӕ. Сӕ фарсмӕ сӕ ӕвзонг хӕлӕрттӕ, фидӕны рауагъдонтӕ. Ахсджиаг сахат сабитӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн. Зонындзинӕдты бон Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы. Уазджыты хсӕн раздӕры рауагъдонтӕ дӕр. Много-много лет назад на этой же площадке я стоял только не здесь, а вот там. И за вот эти годы ни я, ни тысячи выпускников нашей школы никогда не пожалели о том, что 11 лет проучились в этих стенах. В этой школе вот этих маленьких детках могут разглядеть будущих инженеров, актеров, Поэтов, композиторов, врачей и даже капитана атомного ледокола. Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны гимнтимӕ бӕрзонд систой паддзахадон тырысатӕ. Уымӕй уӕлдай ма зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Линейкӕ снысан кодтой арктикон балцӕн ӕмӕ уый ӕппындӕр диссаг нӕу, уымӕн ӕмӕ скъола хӕссы Цӕгатаг полюсы легендарон арктикон капитан Кучиты Юрийы ном. Бӕрӕгбоны мадзалмӕ цӕттӕ кодтой къуырийы дӕргъы. Ӕмӕ мӕнӕ ныр скъоладзаутӕн азӕлыд фыццаг дзӕнгӕрӕг. Фыццаг ахуыргӕнӕг, фыццаг урок. Фӕсивӕд ӕм ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ахуыргӕнӕг Ӕхболатты Неля сабитӕн ӕгас цӕут загъта. Райдиан скъолайӕн ныридӕгӕн радта 30 азы. Хӕстӕгдӕр цыппар афӕдзы узӕлдзӕн фыццӕгӕм Б къласыл. Мы будем учиться одолевать все преграды. Будем учиться? Да! Молодцы! Один из наших лучших учителей. Нӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ хуыздӕр ныййарджыты фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ цот Ахболатты Нелӕмӕ бахауой. Ӕмӕ уый ӕцӕгдӕр афтӕ у, бындурон зонындзинӕдтӕ ратты райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕн. Сабитимӕ алы бон ӕмбӕлын стыр амонды хос у алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр, сӕ тыхыл сын тых ӕфтауынц. Куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ скъоладзаутӕ дӕр цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ, зӕгъы директор. Дзырдӕн скъола райста республикӕйы сӕргълӕууӕджы грант. Ахуырадмӕ стыр ӕвӕрӕн бахӕссыны фӕдыл. Абон ам фыццӕгӕм къласмӕ бацыдысты 93 сывӕллоны. Ацы азы рауагъдонтӕ та уыдзысты дыууӕ иуӕндӕсӕм къласы. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Резван Якубов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зонд хурӕй рухсдӕр у. Ахӕм сӕргондимӕ сты республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй канцелярон ӕмбырдтӕ. Ацы аз регионы алы фыццагкъласонӕн дӕр ракодтой интернационалон лӕвар 46 предметимӕ. Сергей Меняйло амынддзинад сӕххӕст кодтой суанг дӕрддзӕф хӕххон хъӕу Мацутӕй дӕр. Уым та ис ӕрмӕст дыууӕ фыццагкъласоны. Цымыдисаг хъӕппӕрисӕй ӕцӕг хъуыддаг куыд рауад, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Цымыдисаг хъуыды сӕххӕст кӕнынӕн бахъуыд цалдӕр мӕйы. Регионы сӕргълӕууӕгӕй фыццагкъласонтӕн ӕмбырдгӕндтӕ бацӕттӕ кодта бынӕттон рауагъдад. Рауадысты цымыдисаг ӕмӕ ирд. Бӕстонӕй бакуыстой алы лыстӕгдзинадыл дӕр. Ууыл та архайдта нывгӕнӕг Джабиты Роман. Он не впервые. Фыццаг хатт нын нӕ ныв кӕны. Тынг курдиатджын адӕймаг у. Уымӕ гӕсгӕ йын ацы хъуыддаг зын нӕ уыд. Нывтӕ рауадысты рӕсугъд, мӕнмӕ гӕсгӕ фыццагкъласонты зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Цыргъгӕнӕн, фыстхалӕн, линейкӕ, алыхуызон кърандӕстӕ, пластилин ӕмӕ чингуытӕн закладкӕтӕ. Алы предмет дӕр фыст у уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзагыл. Ӕмбырдгонды ис 46 канцелярон дзаумайы, уымӕй уӕлдай ма арфӕйы ныхӕстӕ Сергей Меняйлойы номӕй. Ацы аз ахӕм ӕмбырдгӕндтӕ райсдзысты ӕппӕт республикӕйы 9 1,5 фыццагкъласоны. Сабитӕ уарзынц лӕвӕрттӕ сын куы фӕкӕнынц, уый. Уыимӕ мӕнӕ ахӕм рӕсугъд, аив ӕмӕ пайдайаг лӕвӕрттӕ. Йӕ уыцы къоппы цы предметтӕ ис, уыдоныл фыст и дыууӕ взагыл. Зӕгъӕм, мӕнӕ пластик фыстыл ис, йӕ бынмӕ та фыст халы. Ӕмӕ йӕ уыцы дзырдтӕй сывӕллон куы бахъуыды кӕна, уӕд уый йӕм ӕвзӕрын кӕндзӕнис цымыдис уыцы взагмӕ. Ӕмӕ ноджы куыд рӕсугъд сты, уый куы фена, уӕд сывӕллон сӕрыстыр уыдзӕни, мӕнӕ ма кӕсут, мӕнӕ ацы ӕвзагыл мын ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгтӕ кӕнӕн ис, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд тырндзӕнис уыцы ӕвзаг зонынмӕ ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Комплекты дизайн у этникон хуызы, уый Цӕгат Ирыстоны 100 азы равзӕрды кадӕн. Иу ахӕм комплекты аргъ 1600 сомы. Проект ӕххӕстгонд ӕрцыд республикон фӕстауӕрцгӕнӕн фонды фӕрӕзтӕй. Это инициатива республики, не общефедеральная. Но считаем, что это необходимо делать, потому что нужны такие меры стимулирования, которые поднимают настроение и делают будущие успехи более реальными. Мы уверены, что, получив такой подарок, у каждого первоклашки будет особое настроение достичь каких-то высоких результатов в учебе. Националон хуызы ирд ӕмбырдгӕндтӕ пайда уыдзысты сывӕллӕттӕн нӕ культурӕйы тыххӕй базонын, ӕмхиц сӕ кӕнын нӕ истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног ахуыры азы ралӕууыд ӕмӕ скъоладзаутӕ партӕты уӕлхъус сбадтысты. Ахуыртӕ цӕмӕй фидар уой, уый тыххӕй скъолатӕ ӕппынӕдзух ног кӕнынц ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ, гом кӕнынц рӕзты тӕлмытӕ. Сывӕллӕттӕ цы уавӕрты ахуыр кӕнынц, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахӕм кабинеты физикӕйыл ӕнувыд чи нӕ у, уый дӕр ӕм сразӕнгард уыдзӕн. Ноутбуктӕ, принтертӕ, интерактивон фӕйнӕджытӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг кусӕнгӕрзтӕ. В этих коробках находится комплект. Ацы къоппыты ис ӕппӕт хъӕугӕ фӕрӕзтӕ паддзахадон фӕлварӕн раттынӕн. Алы ӕмбырдгонд дӕр у хицӕн лабораторон куыст. Ахуыргӕнӕгӕн фадат ис цыфӕнды темӕйы фӕдыл дӕр цӕттӕ комплект райсын ӕмӕ урок бацамонын. Уӕллаг Санибайы скъола цӕттӕ кӕны рӕстытӕлм байгом кӕнынмӕ. Центр уыдзӕн бӕлвырд наукон ӕмӕ технологон здӕхтимӕ. Нырыккон кабинеттӕ фӕзынынц хъӕуты ӕмӕ чысыл горӕтты. Кусӕнгӕрзтӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕты ногдӕр домӕнтӕн. Ныр дӕр ма исынц физикӕ ӕмӕ хими базонынӕн ӕмбырдгӕндтӕ. Уыдоны руаджы ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн, зӕгъы директор Къораты Людмила. У нас, конечно же, Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы предметтӕй лабораторон куыстытӕ раздӕр дӕр цыд, фӕлӕ ныр цы кусынгӕрзтӕ райстам, уыдон зӕронд ифтонггӕрзтимӕ абарӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ныр уроктӕ уыдзысты цымыдисагдӕр. Сывӕллӕттӕ разӕнгард кӕндзысты. Ӕз ӕй фидарӕй зонын, алы сабийӕ дӕр курдиатджын кӕй у, уый ӕмӕ сын ацы центр та у ӕххуысгӕнӕнтӕ рагом кӕнынӕн. Химийы кабинеты дӕр нырыккон ахуырады хуыздӕр ӕвдисӕнтӕ бӕрӕг дарынц. Суанг ма дзы мебель дӕр ног у. Ныр урокты фылдӕр ӕргом ӕздахдзысты практикӕмӕ. Ахуырдзаутӕн райдайдзысты уӕлӕмхасӕн уроктӕ кӕнын дӕр. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ахӕм уавӕрты ӕнцондӕр раттӕн уыдзӕн. Скъола кӕронбӕттӕн куыстытӕм райста сӕрмагонд фӕрӕзтӕ. Он умеет здороваться. Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъола авдаздзыд Марк Чониашвили робот йӕхи къухтӕй сӕмбырд кодта. Лӕппу уыдзӕн кванториумы ӕппӕты кӕстӕр ахуыргӕнинаг. Я его собирал, ну, час тридцать где-то. Его было сложно собирать. Я с сестрой собирала его. Она собирала корпус, я колеса. Ну, это мы тоже вместе собирали. Ай та у сывӕллӕтты технопарк. Робот ахуыр у адӕймаджы фӕд ссарын ӕмӕ йӕ цыппар цалхон хӕлары ӕхсын. Маркӕн разамынд дӕтты телефоны руаджы. Компьютеры ӕххуысӕй аргъ кӕны дунейӕн. Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъола ногдзинӕдтӕй цух не ййафы. Мы печатаем из пластика ПЛА пробную модель 3D-модели кубика. Принтер работает за счет того, что он нагревает пластик, плавит его и выдавливает через экструдер на металлический стол. Вся модель печатается около 30 минут. Техникон лабораторимӕ ӕртӕ принтертӕ ӕрӕджы ӕрбаластой. Ацы кабинеты скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Ныр дӕр сывӕллӕттӕ сӕхи фӕлварынц зын фӕзылдты. 12 лет школа занимается уже. Скъола робототехникӕйӕн ныр 12 азы архайы. Ис нын ахсджиаг ӕнтыстдзинӕдтӕ. Нӕ ахуырдзау нын цалдӕр хатты уыд Мӕскуыйы. Архайдта ӕппӕтадӕмон ӕркасты, уыд фыццӕгты хсӕн. Кванториумы ис цалдӕр ӕххӕст лабораторийы химийы, физикӕйы ӕмӕ биологийы. Ахуыргӕнджыты фидарӕй уырны, ныр конкурсты сӕ уӕлахиздзаутӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Ногдзинӕдтӕм иууылдӕр цӕттӕ сты, ацыдысты дӕсныйадуӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Скъолайы зондамонджытӕ суыдзысты йӕ раздӕры рауагъдонтӕ дӕр. Рафаэль Касумян СИПУ-йы математикӕ ӕмӕ компьютерон наукӕты факультеты цыппӕрӕм курсы ахуыр кӕны. Это очень полезное оборудование, мы недавно его получили. Благодаря этому оборудованию можно провести очень много, много, много различных экспериментов. Этот, этот цифровой мультидатчик имеет не только функции измерения напряжения и силы тока, например, ускорение, температура, влажность и многое-многое другое. С его помощью наши ученики будут углубленно изучать физику. Сывӕллӕттӕ ахуыртӕ цӕудзысты ӕрмӕст уӕрӕсейаг кусӕнгӕрзтыл. Кванториумы цы гӕрзтӕй архайынц, уыдон иууылдӕр бӕстӕй уагъд сты. Технопаркы сӕ райрӕзтыл архайдзысты Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат-Ныгуылӕн районы сывӕллӕттӕ дӕр. Ахуырадон кусӕндӕттӕ сифтонг кодтой нацпроект ахуырадмӕ гӕсгӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Мелкаты Алинӕ, Кокойты Елита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цъӕхилты Чермены суӕгъд кодтой адӕмӕн куыстдӕттыны комитеты сӕрдары бынатӕй. Сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цъӕхилты Чермен 2009 азӕй фӕстӕмӕ куыста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы. Куыстдӕттыны службӕйы разамонӕгӕй нысангонд ӕрцыд ацы аз 9 февралы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ донӕй ифтонггӕнӕг республикон куыстуаты бӕрны бакодтой Дзӕуджыхъӕуы 39 аварион хъармгӕнӕн куыстуаты. Сӕ фылдӕр сты рӕвдауӕндӕтты, скъолатӕ ӕмӕ поликлиникӕты. Специалисттӕ баххӕст кодтой куыстыты фылдӕр хай. Зӕгъӕм, физиотерапевтон рынчындоны кӕрты 100 метры уадздзагыл сӕвӕрдтой ног хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ. Ныр хъарм дон бӕстыхаймӕ цӕудзӕн фылдӕр хъомысимӕ центрон хъармгӕнӕнӕй. Ахӕм куыстытӕ ма специалисттӕ бакодтой дыууын дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны кӕрты дӕр. Фӕнд кӕнынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттыл се ппӕтыл дӕр аххӕссын. На сегодняшний день выбрали приоритетные, где в приоритете у нас, значит, проложить теплотрассу, централизовать данные котельные, так как они были расположены в подвале зданий. Планируется и дальше вести эти работы, то есть где у нас есть физическая возможность и техническая, значит, законсервировать малые котельные и подключить их более мощным, там будет проводиться эта работа. Максимум до начала отопительного сезона попробуем сделать максимум объема по выполнению этих работ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕрон ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Рог атлетикӕйы архайӕг Хынцӕгты Хетӕг сси паралимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау Парижы. Хуыздӕр разынд дӕргъмӕ гӕпп кӕнынӕй ерысты. Ирон спортсмен равдыста ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ фӕндзай дыууӕ сӕдӕйӕм хай метры бӕрӕггӕнӕн. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Хорз хабӕртты хъусут хӕрзизӕр.